Eke on töötanud müügialal juba 20 aastat. Ta oli alustava müügimehena potentsiaalne läbikukkuja, kuid sai kõigest hoolimata oma ettevõtte parimaks müügimeheks läbi aegade. Ta hoidis seda positsiooni 4 aastat kuni sellest firmast lahkumiseni. Ta on tegutsenud telekomi ja kindlustuse valdkonnas ning tema edulugu tõestab, et hea tahtmise puhul võib saada praktiliselt igaüks parimaks. Tuleb vaid sihikindel olla. Eke on müügikoolitajana tegev aastast 2000 ja tema käe all on õppinud tuhanded müügiinimesed nii Eestis, Skandinaavias kui ka Venemaal. Eke koolitusi hinnatakse just nende praktilisuse tõttu, kuna müügimeestega räägib mitte asja teoreetiliselt õppinu, vaid väga tugev praktik. Parimaid müüginippe ja strateegiaid jagab Eke Eesti kõige populaarsemal müügisaidil müügiproff.ee. Mis põhjustas selle läbimurde momendi oli see, et ma tabasin ära, et tuleb maha müüa kõigepealt maailma kõige parem toode iseennast. Ühesõnaga lõin isikliku kontakti ja see müüs. Kui ma peaksin välja tooma üldse müügi kõige fundamentaalsemat tõe või valemi, et mis võiks olla see müügi edu number 1 alus. See on see, et inimesed ostavad inimestelt. Ja kui sa oled normaalne inimene, kui sa saad kliendi käest läbi, kui sa tunned siirast huvi nende vastu ja kui sa saad kontakti, siis nad ostavad sinult mitte kellelgi teiselt, kes läheb peale nagu toote või teenusega. Olgem ausad, tegelikult seal ei ole mitte midagi keerulist, tuleb lihtsalt osata suhelda inimestega. Kuidas ma sain oma esimese näiteks suure tellimuse? Esimese suure tellimuse ma sain sellisel tragikoomilisel kombel. Ma nimelt sõitsin Tallinnas Veerini tänavale ja põrutsin ühele autole külje pealt sisse. Kõmaki. Ja roolis istus Harju politsei prefektuuri majandustalituse direktor. Sõidab politseiautole külje pealt sisse, midagi nagu masendava annab ette kujutada. Ja siis ma andsin oma visiitkaardi ja ütlesin, et kui ma saan teile kuidagi abiks olla, ma tõesti kohutavalt omane, et ma sellise jamaga nagu hakkama sain, eks. Siis olen teie teenistuses, et me oleme tulnud turule sellise uue sidekommunikatsiooni vahend nagu Beeper, Bailer ja mobiiltelefonid, sellel olid tohutud kallid ja väga arvadel inimestel üldse neid olid. Tegin üks väikse reklaamijutu juurde ja umbes 6 aja pärast ma pakun, eks, või oli see natuke vähem, astus meie salongi sisse seesamane meesterahvas ja küsis mind, muidugi jälle süda hakkas põksuma ja ta ütles, et Eke, et ma tahaksin võtta esimese tellimuse 20 või 25 Bailerit, mis keegi polnud suutnud müüa nii palju sellel ajal. Kui vähegi võimalik, saa inimesega normaalsesse suhtesse. Siin ma tooksin välja veel ühe sellise statistika, mida siis breachivad ja kinnitavad tuntud siis marketingi ja müügispetsialistid, kes ütlevad, et kui on sul 2 täiesti identset toodet, siis see klient on valmis maksma selle toote eest kuni 10% kõrgema hinna eeldusel, et see müügiinimene talle meeldib. Ehk niivõrd palju määrab see isiklik siis ütleme sümpaatia ja kui loomulikult antipaatia. Kui müügiinimene meeldib, siis lihtsalt isegi kui toode on hea ja kui sul on valikuvõimalus, sa ei osta tema käest. Kui klient tuleb probleemiga ja sa suudad selle adekvaatselt lahendada, siis see suhe tihtipeale tegelikult tugevneb. Mul endal on sellised olukordasid küll. Kui sa oma tootesse ei usu, kui sa oma teenusesse ei usu, siis parem ära müü seda, eks ole. Ja vastupidi, sa pead uskuma oma tootesse teenusesse. Siis sa suudad ka selle emotsiooni üle kanda. Müügi üks definitsioone minu jaoks ongi see, et müük on positiivse emotsiooni entusiasmi ülekandmine. Ja kui sa suudad selle emotsiooni üle kanda, siis klient ka usub, siis sul ei ole sul väga palju vaja pingutada. Müük ongi fundamentaalne asi, mis väitab, et võtad tal üldse tegelikult raha tuua ja siis kui müük ei ole, siis on lood pisut kehvasti. Ja ma suutsin selle kriisi üle elada ja täna ma olen seda ametit pidanud 13 aastat. Ma ei ütle sugugi, et see on kerge amet, sest et minna inimeste ette esineda ja eriti kui Eesti inimene vaatab veel üks pilgul, mida sa siin, mis sa Lainsalu meile siis nüüd tuled õpetama. Pean kahetsusega tunnistama, et ma ei ole väga ammu võtnud telefonitoru, et helistanud ja kellelegi müünud. Aga mul on väga korralik blogi. Mul on mailing-listis on mingi kusagil 16 000 inimest, kes saavad e-maile, kes on saanud siis laadinud alla müügiproff.ee saidi pealt videokursuse ja selline permission marketingi kaudu siis
noh, mailing list, blogi, noh, teatud määral sotsiaalmeediat. Ma näiteks tegin koostööd CV keskusega, koolitasin nende meeskonda ja siis nad levitasid sedasama oma uudiskirjas näiteks. Sealt tuli päris palju liitujaid. Kui ma peaksin alustama jälle nullist, siis on võimalik, et üks selline moodus kindlasti ma kasutaksin külmade kõnede tegemist või siis läbi soovituste müümist, mis muudab need külmad kõned natuke soojemaks. Sellest ma räägin siis ka oma selles samas videokursuses, mida on siis 10 000 inimesed alla laadnud, et siis kuidas müüa läbi soovituste ja kuidas läbi soovituste üles ehitada kliendibaas sellisel kommel, et sa ei peaks helistama päris võõrale inimene, vaid sul on vahel üks ühine tuttav. Usalduse loomine käibki läbi interneti. Internet on meie äri väga palju muutnud. 15 aastat tagasi blogimist kui taolist veel ei tuntud. Täna on see, et inimesed tulevad oma websaidile, nad saavad väärtust, nad loevad, nad veenduvad, et tegemist on ikkagi inimesega, kes suudab mingi teataval määral teatud valdkonnas ekspertkompetentsi omada ja siis nad pöörduvad poole pakkumisega ja siis on juba seesamane, kui hästi ma suudan ennast maha müüa. Kui juba usaldusväärne suhe on olemas, siis õnnestub tänasel interneti ajastul üsna palju diile nii-öelda close ida distantsi pealt. Isegi inimest nägemata. Isegi inimest nägemata, just. Kuidas sa avastasid sellise nagu tasuta äraandmise ja koolituse eraldi lehe tegemise ehk magneti tekitamise? Mind nõustas tuntud interneti nii-öelda guru Peep Laja. Suures osas tänu sellele ikkagi on mu mailing list nii suur. Ja kui mul selle väärtuspakkumist ei oleks olnud seda nii-öelda magnetit, siis oleks täna mul mailing list ilmselt suht väike ja ma peaksin hakkama tegema külmasid kõnesid. Tänu sellele, et sa võtsid nõu kuulda, asjatundja nõu kuulda. Muidugi. Kasutasid sa selle ära, tõenäoliselt pidid natuke investeerima ka sellesse. Mitte vähe. Ja see lõpuks tasus sulle ikkagi 10-kordselt ära või veel rohkem. Ikka. Ja tagab ka teatud määral sellise stabiilsuse, sest sul on selline nagu põhivara. Sul on 16 000 sellist e-maili, kes on nõus sinult saama infot. Ja sa ei kuritarvita midagi seda. Open rate on, ma just täna vaatasin seal, see open rate varieerub sõltuvalt sellest, mida ma siis kirjutan või mis on see subject, eks ole, aga see varieerub seal kusagil 18% kuni ligi 50-ni. Mis tähendab seda ikkagi, ma saadan meili välja, siis ikkagi vähemalt 2-3 000 inimest avab seda ja loeb. Ma võin öelda küll, et minu müük on nagu väga palju muutunud ja minu müük väga palju ikkagi käib internetipõhiselt. Ma juba põhimõtteliselt ei tõsta mitte kunagi toru ja ei tee ühtegi müügikõnet välja, sest ma täna olen sellisel positsioonil, kus ma ei pea seda enam tegema, vaid ma püüan asju teha nagu targemalt. Iga ettevõte tegelikult võiks läbi mõelda selle võimaluse, et ta loob sellise väärtuspakkumise internetikeskkonda, mis tooks talle lihtsalt neid liitujaid, e-maili listi liitujaid. Kindlasti. Ja on Eestis väga palju, see tendents liigub üha rohkem ja sinna suunas. No loomulikult paljud ei viitsi seda teha ja see nõuab tegelemist ja ka selle väärtuspakkumise väljamõtlemine on nagu paras ajude keberniit. Ja see peabki olema väärtuslik tegelikult. Ja see peabki olema väärtuslik, sest vastasel korral inimene võib selle endale download ja vaatab, kui sa saab mingi triviaalse teadmise, siis ta paneb kohe subscribe on ju. Müük on ikkagi ajas läinud sinnamaani, et sa pead mõtlema interneti peale ja sa pead mõtlema selle kanali. Me ei saa elada kivi ajas. Ja mitte lihtsalt pildina või staatiliselt olla seal internetis, vaid ikkagi elad seal ja annad nõu ja oled ekspert, oma valdkonna asjatund ja eristuda seal. Muidugi. No ega klassikaline müük isegi minu pärast, kas on ukselt uksele tolmuimejate müük, see ei kao ka kuhugi ja toimib väga edukalt. Aga müük on võimalik teha ka palju targemini. Eriti kui me räägime sellisest kompetentsimüügist nagu mina näiteks ja sina. Kuldreegel, kui tuleb sisse päring, kui vähegi võimalik, siis tuleks teha tagasikõne. Ja põhjus on väga lihtne. Ma olen korduvalt ise selle sama reha otsa või banaani koole peale libisenud, et saatnud pakkumise ja tuleb välja, et tegelikult kliendi vajadus on hoopis teissugune. Ehk siis mõnes mõttes sellist inimeselt inimesele kommunikatsiooni ei asenda siiski mitte miski. Ma teen pakkumise ettevõtte siseseks koolituseks. Ma valmistan päris korralikult ette, viin ennast kurssi ja selle pakkumise tegemise peale kulub minul isiklikult tund kindlasti, teinekord rohkem. Aga kui ma nüüd teen selle pakkumise
oletame, et sa näiteks küsid mu käest, et ole hea, äkki tee mulle palun pakkumine, saada mulle meili, ma kirjeldan olukorra ära, ma kriban sulle pakkumise valmis, ütled aitäh. Ehk siis järgmine aasta võtame. Siis ma olen kulutanud selle tund aega tühja. Oleks võinud selle asemel tegeleda palju kiiremate pakilisema asjadega. Üleeile ma ütlesin ühele kliendile ei pakkumise tegemise koha pealt. Ja ta oli väga üllatunud. Oluline kriteerium oli hind, siis ma nägin, et ma ei suuda hinnas never konkureerida. Ehk siis teised ettevõtted pakuvad tõenäoliselt odavamat hinda ja see tegelikult on ette juba ukule määratud. Ma parem ei tee seda. Ma parem lähen jalutan lastega õues. Aga kindlasti see pakkumine peaks olema selline, et kui see satub inimese kätte, kes ei oma mitte mingisugust ettekujutust, näiteks sinust kui teenusepakkujast, ja sa oled saatnud pakkumise ja kui see satub kolmanda isiku kätte, siis pakkumine peab müüma ka talle ilma personaalset kontakti omamata. Ehk see pakkumine peab olema nii killer hea, nii põhjendav, et ka tema ütleks, et kuule, äkki kannataks selle tegelasega rääkida.